Gente, y estamos aquí con un nuevo video para el canal de Astinto. Acá un video de las curiosidades de los spinners. Bueno, y acá tenemos bastantes cosas. Miren, acá tengo un spinner acá. Uno que me compré en Salta. Botón siendo tan legal. Ahí, ¿se acuerdan cuando me vi con los amigos de mi primo y mi primita desconocida? Llamada... ¿Cómo se llama? Martina, mi primita, mi primo Celio, siempre lo conocía Celio. Bueno, mira, es que eran Clov y Ramiro, creo. Bueno, ¿se acuerdan de ese video? Bueno, acá tengo dos spinners, uno rojo y otro de color azul. Bueno, miren cómo se gira. Miren, a ver, quiero hacer algo. Bueno, miren cómo gira este rápido. Ahí, a la 1, a la 2 y a las 3, va. Neto. Wow, ¿cuánto tiempo aguanta? ¿Vieron esto cuánto tiempo aguanta esta cosa? Este spinner. Miren esto. A ver el resto de los spinners. Wow. No, así no se hacía. Como hizo Fernanfloo en los videos. Ahí. Bueno, ¿sabían que yo conozco unos nuevos amigos llamado Emir Show? A ese le mando saludos. Por acá, gracias a mi amigo, le di like. También hizo muchos videos de musicales. Y también los edito. También estuvo con sus amigos, que también los conozco. Bueno, acá, miren esto, a ver. Voy a poner acá. Vemos. Lo siento, chicos, pero también vieron que yo volví a mi casa de siempre. Bueno, mi casa de siempre, que antes volví a casa, ¿sabes por qué? Porque estaban quemando gomas y ahí ya dejaron de quemar gomas y ahí nos cambiamos. Bueno, y en este spinner, a ver, reto. No, soy un fail haciendo esta cosa. A ver, con este. No. Bueno, como acá tengo cosas que no tengo ni hermano ni nada de eso, ese es el problema. A ver, hola. No. No. Bueno, es que... también esto es mi rincón. Este aguanta mucho más tiempo que este. A ver, ¿qué aguanta más tiempo? Competencia de spinner. A la 2 y a las 3. Sí. A la 1. A la 2 y a las 3. Y vamos. Y... ya. A ver. ¿Cuál aguanta más tiempo? ¿Quién va más tiempo girando estos dos spinners? Te hipnotizan estas cosas, Te hipnotizan. Vamos a ver quién no aguanta más tiempo. Este aguanta más tiempo. ¡Woohoo! A ver. Bueno, vamos a ver. Estuvo re bueno. A ver. No, lo agarré la... no. Intenta. A ver. Así es re fácil. Wow. No. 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 En esto. Bueno, aquí. Vamos a ver.
Acá está. Miren este lugar. Miren este lugar. Acá lo tengo. A ver, este lugar. Bueno, corte. Acá. A ver, un intento más de uno y nada más. A ver, 2, 3 y ya. No, uno así. No. A ver qué tal. Otro más. Bueno, bueno, espero que les haya gustado este video. Denle like, por favor, compartan y suscriban. Y gracias por suscribirse, suscríbanse. Nos vemos hasta la próxima. Y chao.